Hanya lam so to blog night my friends orang no gadget ini tam topik hay ka tam video tu ikan nor to thumbnail logi seman jang nong na जों tini obon nailena ang nor ni bagai kaisa joba art mane joba seinai ta ingke joba buar barjang no seinai tai nor baheng jang no saimiya ang ta sering phono nor ni bagai kaisa nor phungna bagai nor share khanya bagai rung phono kaisa try khai tongo tai nor bo naimanai no naithukjaka comment kaisa di naiman pore bo next time ro bono rok jodi no ani ano comment khai ka nor sui rok phangnai tam bob tin nai musung comment kai sadi naithuk jakangke tabuk sung as ko komang saiwai naileman digi thanglai janai ten channel bisni katalni video nai jangka subscribe khair de salburum burum no om haike ani ro video nai tongmana ni bagai tabuk ke blai hisinai ayang to ore complete dong jakhani honi mano kuno color ni use khayaba nor na chujero pono mano tabung kata pura-pura complete kan seibai kya nor bunu khana tabang norong kam ke zoom khai phunugana gana o khaiye oboni bumung kha nor joton saimano joba ang pura blai rok rei silia ler nai kha nai kan bagai asuk blai rok rei ata bufang rok sanam lia simple sudo bubar simi nornang sei phunuga next time rogo te bam hai rok om tui je art rong ni video nai musang comment khai sadi tamna art ki phungnai ang je man su jor tei norno try khai art khai phungnai